Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat Abu Sa'id Malini dan Abu Bakar Kharaiti daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahwasanya berkata ia telah menyuruh akan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kami tanam akan segala yang mati daripada kami di tengah kaum yang salihin. Maka bahwasanya orang yang mati itu menyakiti mereka itu dengan jiran yang jahat, seperti menyakiti dengan dia oleh orang yang hidup. Jadi katanya menyangkut dengan masalah tatanum, masalah tatanum mayit. Yang lebih angkat adalah tatanum mayat beserta urung-urung yang saleh. Sebagaimana dalam riwayat Abu Sa'id Malini dan Abu Bakar daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kali Sayyidina Ali bahwa kamu kagayu di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kamu tanam urung-urung yang mati daripada kamu di antara urung-urung yang saleh. Bahkan karena urang yang mati yang menyakiti dengan jiran yang jahat. Jadi apabila tertanam urang di samping urang yang jahat yang dapat menyakiti goknya, sebagaimana rumah Saudi. Yang ketiga samping rumah urang yang pernah urang jahatnya dia apa tu samping. Samping rumah dia urang beruakai, ada orang pakai tapi dia sampai hana tenang udip menanti wate kita mati. Makanya dipilih tanam dalam kalangan urung-urung yang saleh supaya udip tanya dalam kubur tenang. Hana menyakiti dengan sebab jiran ataupun tetangga yang jahat. Dan riwayat Abu Naim akan hadis yang marfu, apabila mati seorang maka baikkan olehmu akan kafannya dan segerakan olehmu dengan meluluskan wasiatnya dan dalamkan olehmu akan kuburnya dan jauhkan olehmu akan dia daripada jiran yang jahat. Riwayat daripada Abu Naim akan satu hadis yang marfu, apabila mati saudara urang maka kewajiban kitanya adalah yang pertama iaitu kafan, pegat kafan, dan tak segerakan iaitu tak perlu wasiat apabila orang yang meninggalkan yang kubah wasiat yang tak perlu wasiatnya tak perlu lepas wasiat. Dan tak perlu kubur supaya baik mangat ikut oleh binatang buah. Jadi analognya baga mangat diikut oleh binatang buah dan dapat menyakiti iaitu orang yang hidup dengan sebab baik mayit. Maka you perlu kubur. Dan tak perlu mayitnya daripada jiran-jiran yang jahat. Baik sampai tak kubur dengan orang-orang yang kenang sampai tak biang yang kenang sampai baik tak kubur sampai orang-orang yang menjudi, baik sampai tak kubur di samping orang-orang yang menzina, orang yang mupak dalam Saudi. Sembah mereka itu, ya Rasulullah, adakah memberi manfaat jiran yang saleh pada akhirat? Yang tanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, apakah memberi manfaat jiran yang saleh di akhirat itu? Itu tak kubur sampai orang yang saleh pun ada manfaat. Sabdanya suatu Rasulullah, adakah memberi manfaat ia pada dunia? Memang tanya dalam udit dan dunia, tetangga yang saleh yang kepekana memberi manfaat kepada kita di dalam dunia.
sabda mereka itu bahkan manfaat ya Rasulullah. Dia punya tetangga dia unggat akai. Nya manfaat bagi dia. Dia tenang dia. Kadang-kadang dia naik buah jagruk, naik buah boril ni. Bi kita yo. Dia tetangga dia unggat. Manfaat. Demikianlah memberi manfaat ia pada akhirat. Jadi menyelam dunia nak manfaat, menansi di akhirat nak manfaat. Maka ia dah pilih tu. Dah pilih kuburan-kuburan yang unsah oleh buat tempatnya. Yang manfaat. Dan dari sinilah disunatkan ulama bahawa mengkasat manusia dengan hampir kubur orang yang sah, yang salihin dan ahli khair, karena mengambil berkah dengan mereka itu dan menjadikan tawasul kepada Allah Ta'ala dengan berkat mereka itu. Dari sini itulah disunatkan oleh para ulama bahawa benar tak kasat lagi tanya dalam benar tawasiat yang nukubu betul ngurus-urus yang saleh, dan betul ngurus yang enggak akai, karena untuk juga berkat dan untuk punya tawasul kepada Allah Ta'ala dengan berkat orang-orang yang saleh. Sebagaimana orang saleh mendapat nikmat dalam kubur, nanti kita mendapat nikmat walaupun amal kita hanya seberapa, amal dia udit. Tapi dengan tangan kubur orang saleh, keberkatan yang nabak orang saleh yang mengalir kepada kita ya mana caranya. Ya hana lamu dia yang pi bungi kurang saleh. Yang lamu dia bungi kurang saleh, bungi kurang yang tak nya hana tu apa pegang. Yang dalam kubur saya nak penumpak. Dalam dunia macam bungi kurang saleh, bungi kurang yang taat. Nah orang sembahyang gabungi ni, na orang berzikir gabungi ni, na orang selawat gabungi ni. Ya apa bungi nampak apa gabungi. Ya, yang apabila kita dalam masa urip napas dengan orang-orang saleh, orang-orang yang berzikir, orang-orang yang taat, yang dalam kubur tu anak pas anak menumpuk pertolongan. Dalam dunia benci. Dihikayatkan bahwasanya seorang perempuan yang nak cerita, nasi daurina ditanamkan dia di sisi seorang fasik. Jadi nasi daurina ditanam, si daurina meninggal ditanam babine orang yang fasik, orang yang berakal. Dan adalah ia daripada orang salihat, sedangkan urinangnya termasuk daripada urinang yang saleh. Maka datang ia kepada ahlinya pada tidurnya melumpur tu, melumpur oleh ahli waris keluarga, dan berkata ia bagi ahlinya dan melumpur ke urinangnya, hai, tiadakah engkau dapat tempat hendak tanam akan daku daripadanya, melainkan di atas karni tempat bakar roti. Maka mencari-cari oleh ahlinya akan tempat itu dan bertanya-tanya mereka itu daripadanya. Maka berkata mereka itu, mudah-mudahan dikendaki dengan karni ini itu, yaitu sianu yang fasik. Maka dikeluarkan dia daripada berjiran, yakni dipindahkan mayatnya daripada tempat itu dan tiada diingkarkan atas mereka itu oleh seorang daripada ulama. Ya, cerita sirah urinang yang saleh kita nombak bini orang yang fasik. Sedangkan urinangnya orang yang saleh, orang yang taat. Jadi semalam melumpur oleh ahli waris dari keluarga, kekal dalam lumpurnya. Hana tempat lain, tiadakah engkau dapat tempat? Kata hai keluarga long, hana tempat lain tanam long melainkan buat tempat si karnin. Karninnya itu tempat roti. Yang masuk daripada karnenya itu si rauru yang pasir. Apa nak tempat lain tanam lu buat tempatnya tempat urus pasir. Ya.
Sehingga dia singa kepada ahli waris, dia keluarga minta-minta tempatnya hingga merempak. Kekuh tu tempatnya, yang pindah ke tempat lain. Kekuh kuburan pindah ke tempat lain. Dan kejadiannya Hanam Sirapi ulama yang ingkar. Bahawa jid pindah apabila roh tak tanam mayat bab ini orang yang enggak anak untuk akal jid pindah orang lain. Kerana dapat menyakiti. Dan demikian lagi ditanam akan seorang badui. Kemudian melihat akan dia oleh anaknya dalam kubur tidurnya, maka berkata anaknya, apa diperbuat Allah dengan dikau? Maka katanya, kebajikan melainkan bahwasanya engkau tanam akan daku di hadapan si anu pasek. Maka tiap-tiap sedikit yang mengena akan dia, hasillah bagiku terkejut dengan dia daripada bagi siksanya. Menanti tidak orang, kira orang badui taat. Ditanam tidak orang badui, lainnya menumpul oleh anak. Maka galan, maka kelih anak kepada ayah. Apa yang kagak pupuk dia orang salah kepada Harun. Kesuut oleh badui kebajikan. Kebajikan kepada Long. Melainkan tapi nasabah perkara yang hana mangak bagi Long. Tuh. Bahawa gata tanam Long di hadapan si Pulan yang pasek. Maka tip-tip pura titip watai si Pulannya kena azab, Long terasa terkejut-kejut. Walaupun dia hana dengan si tapi terkejut-kejut. Lagi dia urung pergi sampai rumah. Dia hana pernah ini tanya aman, damai rumah. Tapi sampai rumah tapi pergi-pergi. Pam tapi pam dia pinggan ipa-ipa tapi dia yang kena tampar kurina, kena tepuk kurina. Dia yang pam dia tapi terasa dia terkejut-kejut. Jadi kah hana nyaman udip, hana nyaman tengah hana mangat udip hana mangat sampai dah dengar urang dawa. Yang menansi dalam kubur. Walaupun katanya hana kena siksa karena dia urang taat. Tapi karena urang sampai kena siksanya terasa dia hana nyaman. Ya, makanya dia dah pilih dah pilih dah mana dia nak kubulung sampai urang-urang yang saleh, urang-urang taat, baik sampai urang-urang patek, baik sampai urang-urang tinggal sembahyang. Ya, wallahu a'lam bissawab.